Nyob zoo txog rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, xws li xyoo tshiab no peb cov tub hu yaj suab los yog tub hu nkauj tuaj mus sib tw dance los yog tuaj mus seev cev nyob rau xyoo no, peb tug uas nej sawv daws tab tom pom nyob rau ntawm daim duab no, xws li lawv pab pawg muaj lub npe hais tias Haum Siab. Xws li tus tub hluas uas loj siab zoo nraug ntawm no muaj lub npe hais tias Tsom Xyooj. Nws yog ib tug tib neeg uas muaj peev xwm ntau tsav ntau yam, tsis hais kev hu nkauj los yog kev ua yeeb yaj kiab movie. Nws tau sawv kev tuaj ntawm nws txoj nkauj muaj lub npe hais tias Koj Sexy. Ho xws li tus ntawm no muaj lub npe hais tias Yaj Nus xeem Yaj, yog ib tug tub hluas zoo nraug thiab loj siab. Nws yog ib tug tub uas txawj hu yaj suab hu nkauj, tsis tas li ntawd nws tseem kawm txawj kawm ntse ua hauj lwm khov kho nyob rau hauv Los Tsuas teb thiab. Nws sawv kev tuaj ntawm nws txoj nkauj muaj lub npe hais tias Ob Siab Dub Dub Uv Tsis Hlub Os Lawm. Ho xws li tus no muaj lub npe hais tias Ntaj Neeb Yaj, nws kuj yog ib tug tub hluas uas loj siab zoo nraug ntxiag thaum luag los muaj kab lias. Dhau ntawm nws txoj kev hu nkauj lawm ces nws tsuas txawj noj mov xwb. Nws sawv kev tuaj ntawm nws txoj nkauj muaj lub npe hais tias Kuv Xav Xav Ua. Es koj yog leej twg tus ntxhais, cas yuav haib tag npaum li koj? Ntiaj teb no koj thiaj yog tus number ib. Ua kuv ntsib kuv pom tias zoo nkauj tiag, xav ntim sub siab caum qab saib koj txhua hnub, vim koj zoo nkauj tshaj neeg ej ntiaj teb txhua tus. Yog li no tuaj ntxiv no mus peb sawv daws sim saib lawv dance, seb lawv yuav dance li cas.